Hea köögisõber, otsin kaubandusest ühe kana. Nüüd ma tahan selle kana ära keeta. Kõigepealt ma külma veega pesen ära, siis panen suure veega keema. Tuleb see vaht esimese keedu alguse veega alla minema ja siis pesen kana puhtaks ja panen uuesti siis potti ja katan veega ja keedan tund poolteist, nii et kana oleks pehme. Ja siis ma eraldan sellest kanal luud. Esimene keedu vesi, kupatamise vesi, näed nüüd keeb. Need antibiootikumid, mis on tehases lisatud kanale toidusekka, nüüd ma kees välja. Ma kallan selle nüüd kanalisatsiooni, panen uue. Kana on nüüd puhtaks pestud, pott on ka samuti puhtaks, panin uue vee. Kana on kaetud veega ja siia nüüd ma lasen ta keema ja siia ma lisan juurde ühe porgandi. Ühe sibula, kolm küüslauku ja siin on 10 pipratera, musta pipratera. Ja need ma viskan siia, selle sibula panin ka siia sisse, uputan ära. Pipraterad samuti, suula peaks ka natuke panema. Ja võib porgand võib tervelt panna, midagi juhtuda. Ja kuski tund aega keedan teda. Ja suula panen ka ilmselt üks pool detsi ja sertusiga teid poole. Ja siis pärast hiljem, kui ma eraldan need puljongi eraldan ja liha eraldi, siis vaatun nüüd ta rahulikult siis mulks tund aega. Ja siis me eraldame kanal liha kontidelt. Kurname puljongi läbi, puljongi üleliigse puljongist ma teen suppi, aga mulle läheb ainult vist 300 ml vaja. Panin kirve raskuseks peale, kuna kana tõusis vee peale. Ida vaikselt muusis nüüd selge puljong tuleb